Паян следовательсем хӑйсен професси уявне палӑртаҫҫӗ. Кӗрекене ларас вырӑнне вара ҫак ҫур ҫулта туса ҫитернӗ ӗҫсене пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ултӑ уйӑхра кӑна вӗсен алли витӗр 2500 ӗҫ тухнӑ. Вӗсенчен 844 пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. 650-шне тӗпчесе вӗҫленӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан коррупципе ҫыхӑннисем икӗ хут йышланнӑ. 165 ӗҫре 48-шне суд йӗркипе татса панӑ. Вӑл шутра ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнисем те пур. Ҫапла следовательсем тӑрӑшнипе ӗҫ халӑхне 13 миллион та 300 пин тенкӗ тавӑрмалла тунӑ.